Salvete plurimum, nomen mihi est Magister Craft. Hodie vobis forum Romanum aetate Augusti ostendo. Quid est forum? Forum est spatium apertum. In foro potes emere, vendere, versari apud amicos, loqui de re publica, vel, sacrificium facere. Itaque in foro semper multi homines aderant. Primum, vobis aedificia fori Romani ostendo. Hic est aedificium maximi momenti Romanis. Hoc templum vestae est. Salve Virgo Vestalis. Quid agit ignis vestae? Bene. Optime. Vale Virgo. Prope templum vestae et domum publicam regia est. Olim reges Romanorum hic habitabant. Nunc sacerdotes hic conveniunt. O spectatores, per arcum Augusti est forum Romanum. Forum Augusti, forum Virgilii, forum Ovidii, oratii et livii. Spectate, ili viri olim hic ambulabant. Per hunc arcum partum triumphalem in forum Romanum Augustus triumphos ducebat. Prope arcum Augusti templum castoris pollucisque est. Et apol quam pulchrum. Post mortem Caesaris Augustus templum fecit. Templum divi Iulii est. Spectate. Inter templum est simulacrum Caesaris. Prope templum divi Iulii est aedificium magnum. Nomen aedificio est basilica Aemilia, well, basilica Pauli. Est locus negotii. Hic potes emere, well, vendere. Sed in foro Romano sunt duae basilicae. Altra basilica etiam magna est. Et nomen basilicae basilica Iulia est. In basilica Iulia iura dabantur.
hic lacus curtius est, sed est lacus sine aqua, eh? Spectate illic, est templum Iani. Venite, venite. Augustus ter Ianuas clausit, et nunc clausae sunt, quia pax ad est. Hic est lapis niger, locus sacer. Fortasse hic sepulcrum Romuli est. Tum est curia Iulia, ubi senatores conveniebant. Sed iam de curia Iulia alibi locutus sum. Spectatores, hic est medium Romae, vocator umbilicus urbis Romae, sicut umbilicus corporis. Et hic rostra est. Rostra vocator quia? Rostra navium in parte fronte habet. Hic oratores declamabant. Illic templum Saturni habemus. Sub templum Saturni pecunia populi Romani erat. Prope templum est miliarium urbis. Ut dicimus omnes viae Romam ducunt. Et hic est fastus Romanus. Manent duo templa. Primum hic ante nos est templum Concordiae. Est templum magnum et pulchrum. Tum est templum parvum, templum felicitatis, et hic carcer est, locus virorum alorum. Salve, possumne carcerem videre? Gratias. Sed, salve, esne hic diu et multum? Adiua, adiua me, adiua, adiua me! In Roma antiqua, multi homines in foro Romano versabantur. Ecce forum Romanum plenum hominum! Ecce forum Romanum. Valete!